Good evening, everybody, and welcome to another wonderful evening of poetry reading with the Windfall Reading Series. My name is Wendy, and I work at the Eugene Public Library, and I'm very glad that you're joining us now or later on after the show is over. You can always catch this on the YouTube channel for Eugene Public Library. So welcome. Before we begin, and before the folks in charge of the Windfall Reading Series introduce our reader and our readers tonight, I just have a couple really quick things to say. First, thank you so much to the Lane Literary Guild. You're just a spectacular group of people who allow these readings and these programs and events, and you really support writers of all stripes, fiction, poetry, what have you, and it's much appreciated, all the good work you do. So thank you so much. Thank you also to a couple entities that support the Eugene Public Library, including the Friends of the Eugene Public Library and the Eugene Public Library Foundation. Both groups fundraise tirelessly and support the library in a myriad of ways. If you've ever been to one of our epic, wonderful book sales, that's all thanks to the foundation and the Friends and all the work they do. And they turn around and they give us support in a variety of ways. And without them, so many of our programs and so many of our services, large print, home delivery, so many things would not be possible. So many thanks to all the folks who support the Eugene Public Library. So we have a great reading tonight. Before we begin with that, though, I also just want to tell you, feel free at the end of the readings, we will have a question and answer time. So if you have any questions or comments or thoughts you want to share with the readers and the poets, please just put your comments straight down here, right below this screen on YouTube. And if you're feeling at all shy, no worries. Let me just pop up my email, which I believe should also show up below this screen. So you don't have to memorize this. It should be below there as well. This is my email, and you are welcome to email me a question or a comment or an observation, and I will read it to everybody at the end. If it is in Spanish, then I'll probably ask Diane or Amanda to read it for me. But please send one, and also feel free to have a pen name if you're feeling, cheeky. It can be anything you want. So it's the internet. You can be anything you want. So without further ado, let me bring up the folks from the Windfall Reading Series. Hello. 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 Thank you, Wendy. Welcome to the second reading of this year's Windfall series, sponsored by the Eugene Public Library and the Lane Literary Guild. I'm Diane Dugas. I'm coming to you from Eugene, Oregon, and on unceded lands of the Kalapuya people. This fall's Windfall readings, as part of Lane Arts Council's Fiesta Cultural, will feature the creativity of translators and of writers who represent the remarkable literary traditions in our region's two predominant languages, English and Spanish. We enthusiastically offer this bilingual focus as we explore in these sessions the vibrant arts and interplay of the two languages and the art of translation from one idiom to the other. Thank you for joining us. Bienvenidos al segundo Windfall reading por este año de Eugene Public Library y Lane Literary Guild. Yo soy Diane Dugas, aquí en Eugene, Oregon, en la tierra de la tribu Kalapuya. Como parte de la Fiesta Cultural de Lane Arts Council, la serie este otoño se enfoca en la creatividad de escritores y traductores que representan las destacadas tradiciones literarias de los dos idiomas predominantes en nuestra región, inglés y español. Tenemos orgullo del enfoque bilingüe y nuestra exploración del arte de la traducción y en los artes vibrantes en los dos idiomas. Gracias por su presencia. Buenas tardes.
Concepción Sámano es la maravillosa poeta a quien vamos a escuchar esta noche. Ahora hago una breve presentación primero en inglés y después en español. Entonces Diane Dugas les presenta al traductor Vere McCarty antes de darle la palabra a Concepción y sus poemas. Good evening, I'm Amanda Powell. I will introduce Concepción Sámano in English and Spanish. María Concepción Sámano Patiño was born in rural Guanajuato, Mexico, and graduated from the University of Guanajuato, where she attended literary workshops with fellowships in narrative and poetry. She has published several poetry collections beginning in 2002, up to this year's Winter in the Window, from which she reads tonight. She now lives in Silverton, Oregon, where she participates with the Salem Poetry Project, the Spanish Language Institute of Culture in Oregon, and the Oregon Poetry Association, where she has won several prizes. A literacy trainer, she also works in ecological and human development contexts, including with women in Pecún, the Northwest Farm Workers Union. She hosts a program on the community station Radio Poder, Power Radio, coordinates the creative writing workshop Migranta for Mexican women living in Oregon, and works as a recovery and mental health mentor. And she adds, what is seldom said and seems most important, I have always been a tireless traveler, a seeker for meaning in the world and in our existence. María Concepción Sámano Patiño nació en Jaral del Progreso, Guanajuato, y sacó la licenciatura en la Universidad de Guanajuato, donde participó en talleres literarios y fue becaria en el área de narrativa y poesía. Allá ha publicado varios poemarios, desde 2002 hasta el más reciente, intitulado El invierno en la ventana, del cual lee ahora. Actualmente vive en Silverton, Oregon, donde participa en el proyecto poético de Salem, el Instituto de Cultura Oregoniana y la Oregon Poetry Association, donde ha recibido varios premios. Además de ser promotora de la lectura y escritura, se desempeña en temas ecológicos y de desarrollo humano, por ejemplo, en actividades formativas con mujeres trabajadoras en el Sindicato de Pineros y Campesinos Unidos del Noroeste, Pecún. Tiene un programa de radio en la estación comunitaria Radio Poder, coordina el taller de escritura Migranta, dirigido a mexicanas radicadas en Oregon, y se desempeña profesionalmente como mentora en adicciones y salud mental. Y por último, la poeta añade que entre lo que no se suele decir, pero que me parece lo más importante, he sido viajera y buscadora incansable del sentido del mundo y la existencia. Ahora, Diane nos presenta al traductor. Now, we will meet the translator. Vere McCarty is a translator, author, and songwriter who lives in Silverton, Oregon. Noting his enjoyment of working with Concepción Sámano and the quality of her poetry, Vere says of their translation collaboration, I start with her poesia and her English translation, then look for the expressions and rhythms that best fit her original ideas. We talk each line and stanza back and forth until it sounds accurate and lively. Vere McCarty es un traductor, escritor y compositor de canciones que vive en Silverton, Oregon. Sobre su colaboración con Sámano, nota el placer con este trabajo y la calidad exhibida por cada poema.
Dice de su colaboración en las traducciones: comenzando con su poesía y una versión que ella transcribe al inglés, entonces voy buscando expresiones y ritmos que mejor se aproximen a sus ideas. Conversamos por turnos sobre cada verso y estrofa hasta que suene tan correcto como lleno de vida. Vere, fear. Thank you very much for the beautiful introduction. May I welcome you to beautiful Falls City at sunset, actually in Concepcion's kitchen. Wonderful place to be. I want to also recognize Arturo Sarmiento, who helped with these translations as well. Did more than help. He was a major part of these translations. So thank you, Arturo. Hello to my family and friends. It's a new experience and lovely to be able to reach out to people this way. The first poem that we're going to read is The Town. A little town of love and big hills takes root by the roadsides and ditches that denude aged trunks of rivers that have stopped growing, like children who cry with no more tears, despite the stirring of the willows. Tributary of obsidian, the sky opens a bed for the flocks, thrushes that bring the remoteness of the north to the valley and the fields. Fertile as happy mothers, hills ecstatic with love, blue bodies of sighs without end, trimmed with gold in the sunset, for a tropical embrace like memories of an exhausted sea, invisible, that covers with its mist the omens of the hollow, submerged in the prodigious waters of loss. Men on the shore, under the shade of the mesquite, eat prickly pear and roast corn, talk of weddings and births, of children who go and grandchildren who come, of the poverty that never departs from their lives, faithful bitch of skinny bones. From the other side come the memories, always flashing with the brightness of the sunshine, with the intensity of a first love, longing, indelible, recalcitrant in the guts, the taste, the skin, in the gaze, in the claim of the ardor to calm the thirst of loneliness. From neglect and night walks startled by peregrine moons and constellations without end. El pueblo. Un pequeño pueblo de amores y cerros grandes, echa raíces a la vera de caminos y acequias que desnudan troncos añosos, de ríos que han dejado de crecer, como niños que lloran ya sin lágrimas, pese a la agitación de los sauces. Afluente de obsidiana, el cielo abre un cauce a las parvadas, tordos que traen la lejanía del norte hasta el valle y las parcelas, fértiles como madres felices, colinas extasiadas de amor, cuerpos azules de suspiros sin final, borleados de oro en el ocaso, por un abrazo tropical como memorias de un agotado mar, invisible, que cubre con su vaho los augurios de la hondonada, sumergidos en las pasmosas aguas del extravío. Los hombres en la orilla, bajo la sombra del mezquite, comen tunas y asan elotes, hablan de bodas y nacimientos,
de los hijos que se van y los nietos que vienen, de la pobreza que nunca se separa de sus vidas, perra fiel de flacos huesos. Del otro lado vienen los recuerdos, siempre destellando por el brillo del sol, con la intensidad de un amor primero, añoranza imborrable, recalcitrante en la entraña, el gusto, la piel, en la mirada, en el reclamo de la incandescencia, de calmar la sed por soledad, por dejadez, y caminatas nocturnas con sobresaltos de lunas peregrinas y constelaciones sin fin. I walked among streets dressed with life in my cheeks, and the rain covered my body in summer, seeds of sorrow and abandonment in my field. They grew with no knowledge of gardening. I saw how the brambles were invading the orchard, where loneliness was abundant and the growth ached. But I enjoyed learning the cardinal points, the successive apparition of the stars, the passage of the moon, the position of the sun, the alternation of seasons. I memorized the voice of the spring water, the guttural destiny of its call, the persistent bowl of magic, echo of memory, grail, mirror running after itself in the fading of the light, that from the sun falls as if it were love, happiness that was since forever and for always, a brilliant bubble, motionless, absolute in its sphericity, precious in the unquestionable transparency of its flawless harmony, of its crystal influence over the land, emphasizing the brightness of the days, beautifying the sensation of life, the staying in the body that felt the caress of the air like a blanket over the desolate soul that it would have to leave, carrying in its fists the totality of time caught in the vision. Yo caminaba entre sus calles, ataviada con la vida en mis mejillas, y la lluvia cubrió mi cuerpo en el verano. Semillas de tristeza y abandono en mi parcela crecieron. Sin conocimientos de jardinería, vi cómo la zarza invadía el vergel, donde abundara la soledad y el crecimiento dolía. Pero me entretuve aprendiendo los puntos cardinales, la aparición sucesiva de las estrellas, el paso de la luna, la posición del sol, la alternancia de las estaciones. Memoricé la voz del manantial, el gutural destino de su llamado, el persistente. Cuenco de magia, eco de la memoria, grial, espejo corriendo tras sí, en el desmadejamiento de la luz, que desde el sol cae como si fuera amor. Dicha que desde siempre fuera, y para siempre, una burbuja brillante sin movimiento, absoluta en su esfericidad, preciosa en la incuestionable transparencia de su armonía sin defectos, de su influjo de cristal sobre la tierra, enfatizando el brillo de los días, embelleciendo la sensación de vida, la estancia en el cuerpo, que palpó la caricia del aire, como un manto sobre el alma desolada que se habría de marchar, llevando en el puño la totalidad del tiempo, atrapada en la visión. Pues bueno, voy a aprovechar esta pequeña pausa. Mi nombre es Concepción Sámano. Muchas gracias a la Biblioteca Pública de Eugene por este espacio, al Consejo de Artes del Condado de Lane. Nos congratulamos por su trabajo, por este espacio que han abierto para la comunidad de lengua hispana, lengua latina,
comunidad latina, comunidad hispana, comunidad mexicana, latinoamericana, como gustemos llamarle. Y bueno, con mucho gusto compartiendo esta tarde con mi amigo Vere este escenario. Agradecemos infinitamente esta oportunidad, lo agradezco personalmente. Y vamos a continuar leyendo de este libro, como las presentadoras nos anunciaron, que se titula El invierno en la ventana. Y vamos a leer a continuación un poema largo, dividido en segmentos, que se titula Poemas en la ventana. Fíjense, think about this, that when I read the first line, it's true. From the windows of this house, it is possible to appreciate distinct angles of the landscape, tonalities, intensities of light, positions of the stars, the moon, the sun, the whole day long. A lot of things happen. I see, for example, things that are green, grass, trees, or green wind, or blue things, like the sky and some birds that once in a while traverse the landscape with their gust of sky blue through the green wind that stirs among the tops of firs and oaks. There are also things without color, like the soul of the people, the past or the future, pain or sorrow. The loneliness I see, the veil that shows between the glass and what is further away. I contemplate my thoughts that go and come, and my burning desire consuming itself. I note the persistence of memory, grass that seeks to straighten through the snow. I see the mystery of life tinged with flowers, the day that arrives and leaves, and the craziness that remains. Desde las ventanas de esta casa se aprecian distintos ángulos del paisaje, tonalidades, intensidades de luz, posiciones de los astros, de la luna y el sol a lo largo del día. Muchas cosas suceden. Veo, por ejemplo, cosas verdes, hierba, árboles o viento verde, o cosas azules, como el cielo y algunas aves que de vez en cuando atraviesan el paisaje con su ráfaga celeste a través del verde viento que se bate entre las copas de abetos y robles. Hay también cosas incoloras, como el alma de la gente, el pasado o el futuro, el dolor o la tristeza. La soledad puedo ver. Ve lo que se despliega entre el cristal y lo de más allá. Contemplo mis pensamientos que van y vienen y a mi encendido deseo consumirse. Advierto la persistencia de mi memoria, hierba que busca erguirse entre la nieve. Veo el misterio de la vida tiñéndose de flores, al día que llega y se va, y a la locura quedarse. I can see the world in its totality, its flight and its rising, its growth and the slope of its height, the sequence of seasons and the passing of ships and cars every day. Also, the sailors and the abyss women that marry with them at another age with illusions that were hidden in their bodies, consumed in the chimneys of their love until they come to hate themselves, all because of the accumulated winters. I see the space where the siren calls out, foretelling disaster or medical emergencies, deaths or someone's illness, announcing the fires of summer or car crashes on the frozen roads that circle the town in times of snow. I can imagine the looks that I yearn for, the eyes that I wish could see me, baking the bread that fills my house with scrumptious love, though always solitary.
Puedo ver el mundo en su totalidad, su vuelo y su ascensión, su crecimiento y el declive de su altura, la sucesión de las estaciones y el paso de barcos y autos cada día. También a los navegantes y las mujeres obesas que se casaron con ellos en otra edad, con ilusiones que fueron ocultando en sus cuerpos, consumidos en las chimeneas de su amor, hasta llegar a odiarse, todo a causa de los inviernos acumulados. Veo el espacio donde se propaga la sirena, pregonando el desastre o emergencias médicas, las muertes o la enfermedad de alguien, advirtiendo los incendios del verano o volcaduras de autos en las carreteras congeladas que rodean al pueblo en épocas de nieve. Puedo imaginar las miradas que añoro, los ojos que quisiera que me vieran, horneando el pan que llena mi casa de amor sabroso, aunque siempre solitario. I practice a new activity that I never would have expected. I feed birds. With seeds and spurious honey, I save their lives, the hope and surely their progeny from death that the cruelty of the north wind obliges, along the coast and the gales, away from the benevolence of the sun. One can't be happy in the winter. No matter how concentrated the bird's effort, it cannot avoid the frenzy in wings defeated by the viscosity of the wind, monster come from some myth that looms over the day, a massed body of calamities and absences that arrive with the clamor of the war, and imprison the mind of the beings who dream, that are anxious for freedom in the midst of cold and barbarity, shipwrecks of the vertigo of all they cannot possess, of the abandonment of something they cannot identify, encrypted and safe in the darkness of lost memory, pulsing in the guts as an insatiable appetite, tremor that can't be controlled. Ejerzo una nueva actividad que nunca hubiera sospechado. Alimento aves. Con semillas y mieles espurias salvo sus vidas, la esperanza y seguramente a su progenie. De la muerte a que obliga la crueldad del viento norte, cerca de la costa y el vendaval, ajenos a la indulgencia del sol. No se puede ser feliz en el invierno. Por más que se concentren los esfuerzos de ave, no puede evitarse el frenesí en las alas sometidas por la viscosidad del viento, monstruo venido de algún mito que se cierne sobre el día, amasado cuerpo de calamidades y vacíos que llegan con el estruendo de guerra y apresan la mente de los seres que sueñan, que ansían libertad en medio del frío y la barbarie, náufragos del vértigo por todo lo que no pueden poseer, del abandono de algo que no identifican, cifrado y a salvo en la oscuridad de la desmemoria, pulsando en sus entrañas como un apetito insaciable, estertor que no logran controlar. It is the silence of this valley, a blank canvas, dreaming the advent of a landscape. It is a face in the forgetting that finds light, in the gaze that reveals the world. What contemplation discovers through the whiteness in the moment before, in which the dream of the hand bleeds the mountain with its water and damps out the bonfire of insanity, alone and boundless. It is the idea that battles to imprint its testimony despite the polar storm, and the dream of a music reverberating in space, not like strings, neither metal nor breath, frequency dimensional nonetheless, vibration making echoes among the branches, furtive and stubborn,
like dreams repeating, like the sound of air in torn lungs, of the guts digesting, the water of the blood running its river of globular fishes, with the voices of the world transformed into nothing, or less than nothing. Noise that forms walls to perpetuate the isolation of the solitary eye in the shelter of the neat absence on the blank canvas. Es el silencio de este valle un lienzo blanco, soñando el advenimiento de un paisaje, un rostro en el olvido que encuentra luz, en la mirada que revela al mundo lo que la contemplación descubre a través de la blancura, en el momento previo en que el sueño de la mano destiñe con su agua el monte y apaga la hoguera de la insania, sola y desmesurada. Es la idea que pugna por trazar su testimonio, pese a la tormenta boreal y al sueño de música reverberando en el espacio, no como cuerda, ni metal, ni aliento, frecuencia dimensional apenas, vibración haciendo eco entre las ramas, furtiva y pertinaz como los sueños que se repiten, como el sonido del aire en los pulmones desgarrados, de las tripas que digieren, del agua de la sangre corriendo sus ríos de peces circulares, con las voces del mundo transformadas en nada, o menos que nada, ruido que forma muros para perpetuar el aislamiento del ojo solitario en el refugio de la pulcra ausencia del blanco lienzo. Everything is words, some of them manifest, the rest lost in the gaze that parts the night without wounding her. Ray lacking any light, splitting the immaterial body. They are words, the rain at dawn and the thunder that clamors from afar, the cold that filters into the bones, wounding the nose with the breath of congealed thorns, tears that won't spill and spoil the taste, confused with the times beyond the window that salt the figure's edges, standing in the midst of a cavernous solitude. In the shade of a cell, it echoes its voice against the wall, or fades out, crossing the deaf window pane to spill into the insects that overfly the penumbra, and the gust of cold that manages to squeeze through the cracks, laced with murmurs that filter in from outside, confused with the clamor of machines that poison the air, perverse words that stain the wind, spoken or not, because merely thought, they are darts hurled by glances. Words, when opportune, well articulated, open doors, avenues, build bridges, warm the heart, a house, a day, a life, approach the unknown, name things, flowers, animals, friends, lovers, murmur the unhurried growth of the grass, conjure the magic of children and old women, wise and loving, invoke gods and witches to fulfill desires and banish emptinesses in which nothing is said, nothing vibrates, nothing grows. But the insolent speech hurts, wounds bodies, eyes, souls. Everything it covers with a night without stars, a blanket of snow and avalanche, drowns with its metal, its shapeless crystals, and its rock deafens with its clamor of war. Useless are the violent voices to name the pain, because from pain they come, and to sickness they go, without pause or time.
Pilgrims on pathways of dust and tempest, solar swords crash down over the road, leaving hoof prints that might remain after the storm, like beasts of burden that can't escape the yoke, like a recurring dream that doesn't resolve, a constant nightmare from which you want to awake, a person who is, but who knows the lack of existence, all the people with their baggage of emotions, their knowings and references and stories and tales of nation building and uncountable riches. There are also words that are transformed. Absence, for example, is a farewell that takes on signs of distance, of abandonment, of death sometimes. In nights like this of merciless fogs, funereal in which fear spreads over the fields, always green, but always alone, submerged in hidden silences, phantasmal in the absence of shadows. In the cold of these nights in solitude is insanity, a word that approaches like a rabid dog, of an aspect nocturnal and stony, brandishing in its jaws the blade of alloys that evoke terror of the ineffable, like falling helplessly into the unknown, with a throbbing in the skin that presents as a trembling in the bones, a murmur of stones that slide steeply from head to feet, stirring the pulsing surface of the cells that pretend to be crazy while in silence they die. Todos son palabras. Manifiestas unas, perdidas las más, en la mirada que parte la noche sin herirla, rayo carente de luz hendiendo un cuerpo inmaterial. Son palabras la lluvia crepuscular y el trueno que desde lejos clama, el frío que se filtra en los huesos, hiriendo la nariz con una respiración de espinas congeladas, las lágrimas que no se vierten y malogran el gusto, confundidas con el temporal detrás de la ventana, que sala los rasgos de la figura erguida al centro de una cavernosa soledad. En la sombra de una celda, hace eco su voz sobre el muro, o se apaga atravesando el sordo cristal para verterse en los insectos que sobrevuelan la penumbra y la ráfaga de frío que logra colarse entre las rendijas, enlazado con murmullos que se filtran de fuera, confundidos con el clamor de máquinas que envenenan el aire, maldicientes palabras que tiñen el viento, dichas o no, y que apenas concebidas son saetas a través de las miradas. Oportunas, bien articuladas, abren puertas, caminos, tienden puentes, calientan el corazón, una casa, un día, una vida. Acercan a los desconocidos, nombran las cosas, flores, animales, amigos, amantes, murmuran el crecimiento sin prisa de la hierba, conjuran la magia de los niños y las ancianas sabias y amorosas, invocan dioses y hadas para realizar deseos o repudiar vacíos, en los que nada se dice, nada vibra, nada crece. Mas el decir insolente duele, hiere cuerpos, ojos, almas, todo lo cobija con una noche sin astros, un manto de nieve en avalancha, ahoga con su metal sus cristales informes y su roca ensordece con su algarabía de guerra. No sirven las voces violentas para nombrar al dolor, porque del dolor vienen y a la dolencia van, sin pausa ni tiempo. Peregrinas en sendas de polvo y tempestad, espadas solares desplomándose sobre el camino, errando la huella que burlara el temporal, como bestias de carga que no pueden escapar al yugo,
como un sueño recurrente que no se realiza, pesadilla constante de la que se quiere despertar. Una persona que es, pero que sabe que carecen de existencia, ella y los demás con sus fardos de emociones, sus saberes y referencias a historias y cuentos, de construcción de naciones y riquezas incontables. Hay también palabras que se transforman. Ausencia, por ejemplo. Es una despedida que toma rasgos de distancia, de abandono, de muerte a veces. En noches como esta de brumas despiadadas, fúnebre, el miedo se desplaza sobre campos, siempre verdes, pero siempre solos, sumergidos en silencios recónditos, fantasmales en la ausencia de sombras. En el frío de estas noches de soledad, es la locura una palabra que se aproxima como perra rabiosa, de mirada nocturnal y lapidaria, blandiendo en sus mandíbulas el filo de aleaciones que evocan el terror de lo inefable, como caer sin remedio a lo desconocido, con una punzada en la piel que recala en un temblor en los huesos, un rumor de piedras que se arrastran en pendiente de la cabeza a los pies, abatiendo la superficie palpitante de las células que se fingen locas mientras en silencio mueren. Oh, yes, I can see so many things through this window. It has the perfect width, as if it were my own eyes, nailed into the wooden wall, climbing to the outside through the sparse light that winter concedes. I see love on many occasions, but also hatred and fear, frustration and rancor, loneliness everywhere and at all hours. Nonetheless, what I see most is death in all the gazes, in the marks on the faces that go along the way, suspended in an atmosphere of winter over the windshields of the cars. What there is most of is death. I knew it since the first time I died. What happens again and again, what happens to one who is dying, that comes around many times. Life is pure illusion, and what is real is death. That beyond every death, one returns to live, as though it were dawn. One starts again and loses the chance, not knowing that one has just been born again and goes on with life as if it were dead, what was born, as if it had not come back from the grave, and the veil had not fallen from the eyes, as if when the illusion dies, nothing remains in its place, or when joy and hope go away, nothing really takes root in that gap, and not even the stones of the ruin reach to cover that emptiness. In the view, in the breast, in the hands, in the flow of blood that runs as if it were water, without even substance or essence, without color, without blood forms peopling its course. We die so many times and from so many fates, die from fear, from pain, from absence, from the death of others. We die from sickness, from dying, from falling without end in bad dreams. Dies the heart of women, die the child, the adolescent, the youth, the adult, and finally also the elder. Everything dying while something in us breathes, suffers hunger and cold, and has ideas of freedom or ambitions, all dead because sterile, because false or impossible. What hurts most is the death of a child that was. One never stops crying for it because one misses it, or because the child goes on suffering and no one knows how to protect it.
from itself and from others who have already forgotten their own children because of badness, from pure pragmatism, so as not to learn to forget the sorrow, how to stop suffering from fear of death. In this way, what else could one be after suffering 1,000 deaths, alive without hopes, illusion, or suffering? Neither victories nor defeats, because after some shocks, one stops suffering the sorrows of every day. Even without evocation, the memory overflowing with forgetting discovers eventually that the memories are not what it believed it had, that there is a bottomless well of voices and apparitions, of postures and patches of cloth and buttons and sewing machines and ovens warming ancestral breads that are now impossible to find any place on earth. Oh, sí. Puedo ver tantas cosas a través de esta ventana. Tiene la anchura perfecta, como si de mis propios ojos se tratara, enclavados en la pared de madera, encaramándose al exterior a través de la escasa luz que el invierno concede. Veo amor, también odio y miedo, frustración y rencor, soledad por doquier y a toda hora. Sin embargo, lo que más veo es muerte, en todas las miradas, en las marcas de los rostros que transitan la avenida, suspendida en la atmósfera invernal y sobre los parabrisas de los autos. Lo que más hay es muerte. Lo supe desde la primera vez que morí, que pasa cada rato. Se la pasa uno muriendo. La vida es pura ilusión y lo real es la muerte. Que tras cada muerte se vuelve a vivir, como si de un amanecer se tratara. Se vuelve a empezar o se pierde la oportunidad, ignorando que se acaba de nacer otra vez. Y sigue la vida como si estuviera muerto lo que nació, como si no hubiera vuelto de su tumba y no hubiera caído un velo de los ojos, como si cuando muere la ilusión no quedara nada en su lugar, o cuando la alegría o la esperanza se van, ya nada enraizara en ese hueco, y ni todas las piedras de la ruina alcanzaran para cubrir ese vacío, en la mirada, en el pecho, en las manos, en el flujo de la sangre que corre como si fuera agua, ya sin sustancia ni esencia, sin color y sin formas sanguíneas poblando el cauce. Se muere tantas veces y de tantas suertes. Se muere de miedo, de dolor, de ausencia, de la muerte de otros. Se muere de enfermar, de morirse, de caer sin fin en malos sueños. Muere el corazón de las mujeres. Mueren el niño, el adolescente, el joven, el adulto y al fin también el viejo. Todo muriendo mientras algo en nosotros respira. Padece hambre y frío y tiene ideas de libertad o ambiciones, muertas todas por vanas, por falsas o imposibles. Lo que más duele es la muerte del niño que fue. Nunca se deja de llorarle, porque se le echa de menos o porque sigue sufriendo y no se sabe cómo protegerlo de sí mismo y de los otros que ya olvidaron a sus propios niños, por maldad, por puro pragmatismo, para no aprender a olvidar el dolor, cómo dejar de sufrir, de temer a la muerte. De tal modo, ¿qué otra cosa se puede ser después de sufrir 1000 muertes? Un vivo sin esperanza, ilusión ni sufrimiento, ni victorias ni derrotas, porque luego de algunos aspavientos se deja de padecer los dolores de siempre. Ya sin evocaciones, la memoria desbordada de olvido descubre eventualmente que los recuerdos no son lo que creía tener, que hay un pozo sin fondo de voces y miradas,
de actitudes y retazos de tela y botones, y máquinas de coser y hornos calentando panes ancestrales, que ya es imposible encontrar en lugar alguno de la tierra. My eyes are like those bridges walked over by those who cannot sleep, where echo the steps of the solitary, or from whose height someone contemplates the possibility of leaping. They are two sleepwalkers that, wanting to look at the moon, discover that it is she who sees us, and run and hide themselves so as not to be caught by the omniscient eye, now that they find themselves unbearable the gaze of the light. There are, my eyes, birds looking for food in the midst of winter to bring to their fledglings. They are these fledglings hungry, and are the parents who won't find nectar. Mis ojos son como esos puentes sobre los que caminan aquellos que no pueden dormir, donde hacen eco los pasos de los solitarios, o desde cuya altura alguno contempla la posibilidad de arrojarse. Son dos noctámbulos que, queriendo mirar la luna, descubren que es ella quien nos ve y corren a esconderse para no ser alcanzados por el ojo omnisciente. Encuentran insoportable la mirada de luz. Son mis ojos aves buscando alimento en medio del invierno para llevarlo a sus críos. Son los críos hambrientos y los padres que no encuentran el néctar. Through the window, I can see the incipient light that spring promises. During the gale, I could stay here, viewing the flooding of the streets, the yards, the entire landscape submerged in that sea, precipitating its blanket over the horizon, over the roofs and the heads of a few passers-by. Witnesses the tempest, its time and its end, as if slowly initiating the reunion, leaving a radiant luster over things, the cheerful insistence of the lawn and the grasses, at the edge of sidewalks and streets, among the fissures in the concrete, among the cracks in the rocks, to the open fields, among the roots of the trees where one breathes happiness, like the sight of children floating in the atmosphere, or the smile of youths who still haven't stopped growing, rainbow over the valley in gray habit and furtive rays, betraying the sun that resists abandoning those landforms, despite the persistence of the northern season, over the wintry rush of daffodils, refusing to wait till the season is gone. Enough for them that January moves on to explore the morning with their fevered crowns. I could see how the future filtered through the open cracks, through the hours, and so imagined among the clouds possible happy times, possible joys, prosperity. I imagined myself on the train, the bus, or airplanes that would carry me to the places I desire to know, to tread the lands that I long for beneath my shoes, that through the opening would flood the wind of the mountains and the seas that I navigate in dreams. It was like being in front of a screen and seeing myself free. I looked at the faces of the men I loved and loved me. I could see my smile on the lips and eyes of everyone. I peered at them as though they were landscapes or windows too that opened for me so that I could see inside myself, that I could catch the sight of my depths and my heights of sequoia, cradled in the rocking of the wind of the days. Now I only see shadows.
I dreamed of someone sitting at my side telling me that he was there to tell everyone the worthy that I am and that he would support me on his arm, that he was there for me. While in silence, there was another just for me to love, like before, for always, so that I would have someone to love, and so that my love was not like water in the sand of the routine, the tide of life, squandered by those not knowing the flow, unable to let themselves love, who quench their thirst, destroying the fountain, in their urge to keep it for themselves, from where pours out the water that they so yearn for, spilling from their eyes like the wind, through the bars of the prison that they inhabit. A través de la ventana podía ver la incipiente luz que augura la primavera. Durante el vendaval podía quedarme ahí, viendo la inundación de las calles, los jardines, el paisaje entero sumergido en aquel mar, precipitando su manto sobre el horizonte, sobre los techos y las cabezas de los escasos paseantes. Atestiguaba el temporal, su paso y su fin, cómo, lentamente, iniciaba el repliegue, dejando un refulgente lustre sobre las cosas, la alegre insistencia del pasto y la hierba sobre los campos, a la orilla de calles y banquetas, entre las grietas de las piedras y el concreto. A campo abierto, entre las raíces de los árboles, la alegría se respiraba, como la mirada de niños flotando en la atmósfera o la sonrisa de jóvenes que aún no terminan de crecer, arcoíris sobre el valle de hábitos grises y rayos furtivos, delatando un sol que se resiste a abandonar estos parajes pese a la persistencia de la estación del norte sobre la premura invernal de los narcisos. Negados a esperar a que se acabe de ir la estación, basta la marcha de enero para explorar con sus testas febriles la mañana. Podía ver cómo se filtraba el futuro a través de las rendijas abiertas por las horas, y entonces imaginaba entre las nubes posibles tiempos felices, posibles alegrías, prosperidad. Me imaginaba en el tren, el autobús o los aviones que habrían de llevarme a los sitios que deseo conocer, a pisar las tierras que anhelo bajo mis zapatos. A través de la abertura me inundaba el viento de las montañas y los mares que me navegan los sueños. Era como tener enfrente una pantalla y verme a mí misma libre. Veía los rostros de los hombres que amé y me amaron. Podía ver mi sonrisa en los labios y los ojos de todos. Me asomaba a ellos como si fueran paisajes o ventanas también que se me abrían para ver dentro mío y asomarme a mis profundidades, a mis alturas de secuoya, acunada en el vaivén del viento de los días. Ahora solo veo sombras. Soñé a uno sentado a mi lado, diciéndome que estaba ahí para decir a todos lo respetable que soy. Decía que me apoyara en su brazo, que lo tenía ahí para mí. Mientras, en silencio, otro estaba tan solo para que lo amara, como antes, para siempre, para que tuviera quien amar y no se fuera mi amor como agua en la arena de la rutina y la marea de la vida, desperdiciado por quienes no saben fluir, incapaces de dejarse amar, que sacian su sed destruyendo la fuente en su afán de conservarla para sí, de donde emana el agua que tanto anhelan, expelida por sus ojos como viento a través de las rejas del presidio donde habitan. I need to leave from here. I need to cry out and go crazy like when I was younger, because I didn't think or even care, because the only thing that there was inside was a force, unexpected and unnameable, of origin uncertain, powerful, like the gravity of an extraordinary planet nearing my orbit,
with rays and storms like flaming volcanoes and hurricanes, the explosion of stars before the advent of the universes. I wanted to kill, but even more, I would like to live and give life, though it not be to some children, but to some words, or to the children of others, and to those others too, because I have never liked the grimace of pain that people carry on their faces. Most of all, those who believe themselves poor or sick or alone. Wanting to change the world, I had to listen to whoever tried to want it, but failed because they didn't have the courage to keep to the inner paths of their faith, to accuse me of being stupid, false, and foolish, because the world cannot change. One has to adapt, make the soul succumb to its gears, lose the chance to walk on air and on the summits over the precipice of sorrow, over nothingness, but never convinced. I didn't make of my life a farce of credulity and submission. I didn't put out my fire, and I am ready for when arrives the breath that ought to bring it to life. Necesito salir de aquí. Necesito gritar y volverme loca como cuando era más joven, porque no pensaba ni me importaba, porque lo único que había dentro era una fuerza insospechada e innombrable, de origen incierto, poderosa, como gravedad de un planeta descomunal aproximándose a mi órbita, con rayos y tormentas, como volcanes llameantes y huracanes, la explosión de estrellas antes del advenimiento de los universos. Quería matar, pero más quería vivir. Y dar vida aunque no fuera a unos hijos, sino a unas palabras o a los hijos de otros, y a esos otros también, porque nunca me ha gustado el rictus de dolor que la gente lleva en la cara, sobre todo aquella que se cree pobre, enferma o sola. Queriendo cambiar el mundo, escuché a quienes pretendieron desearlo, pero fracasaron porque no tuvieron el coraje de surcar las internas calzadas de su sino. Acusarme de estúpida, falaz y necia, porque al mundo no se le puede cambiar, sino sucumbir el alma a su engranaje, perderse de caminar sobre el aire y las cumbres, sobre el precipicio y el dolor, sobre la nada. Pero nunca convencida, no hice de mi vida una farsa de credulidad y sumisión, no apagué mi fuego y estoy lista para cuando llegue el aliento que lo ha de avivar. Shall we continue? Thank you. Creo que ya está. Wonderful. That was beautiful. Thank Well, you. so much. Yes. Creo que ya terminamos. Thank you. Thanks. Thank you. Gracias. I would like to tell you what a pleasure it is. So I will read a page and do my best, and I've done my work, and I just sit back and just listen to how beautiful it was in Spanish and in probably in Mexican Spanish too. It's very beautiful. Gracias, Vere. And we're all coming out of this time when many people have been look at those who are perhaps fortunate, not enough to be at home, but where many people have been looking from our windows at the rest of the world during que muchos estamos saliendo de esta temporada, de estos años, de estar dentro, frecuentemente mirando hacia fuera en la pandemia. So thank you for these deeply reflective poems. Gracias a ustedes. Gracias a ustedes. So we have a couple of comments, no questions, but some comments from some viewers. Carter McKenzie mentions, thank you for this beautiful reading. And I got an email from Juanita. Says, just lovely in español and inglés. Muchas gracias. Gracias, Carter. Juanita. Thank you.
Oh, and we also got another question or another comment. I'm sorry, right after that one. It is in Espanol. I don't know if. Let me actually. I'm going to copy and. Yeah. I think there's way to know this. I can read it. I can read it if you want. Okay. It's very small, but. Ya, es Arturo Sarmiento, muchos saludos, Arturo, gracias por estar conectado, por escucharnos. Él es uno de mis traductores también, hace un gran trabajo también. Él es el director de Radio Poder. Yeah. Claro. Gracias, Arturo. Sí. Gracias por estar. Sí. Yeah, he's the Radio Poder director en español, estación en español. Gracias. Y pues gracias a todos los que hayan estado esta noche con comentarios o sin comentarios, y gracias a todos quienes después, cuando el video esté en las redes, en YouTube, vayan a tomarse el tiempo de escucharlos. Es siempre gratificante y de agradecerse que le regalen a uno su tiempo. El tiempo es lo más valioso que tenemos, entonces siempre voy a agradecer sinceramente porque me presten sus oídos y su tiempo para escuchar mis versos. Yeah. Thank you, listeners, for joining us now and in the future. As Concepcion says, you've given your time, and that's the most valuable thing we have. Thank you. And I would like to tell you guys, I didn't want to do it at the beginning, but this is the book. You know, this is El invierno en la ventana, and it has some English translated poems or translating. Sorry for my English. I'm still learning. 5 years later, but I'm still learning. And Vere is the translator of some poems here, so you can find some of them in English. All the serie, ¿sí? The poemas en la ventana is in English. Is in English. Yeah. Well, I hope one day I can have it all the whole book in English also. And I would like to show you. In the interior of the book, we have some pictures here. And well, you can find me in Facebook. Now, for some joke, I changed my name in Facebook. I was like Concepción Sámano, but now you can find me as Cebolla Salada, Salty Onion. I was playing with something. And I have some books here in Salem, here in Fall Sitting Home, where I live in. And in case you guys want some of them. And I want to share, give, ¿cómo se dice agradecer? ¿Cómo se dice agradecer? Oh, right, to thank. To thank. Yeah, I'm nerviosa. I'm nervous, so I forget the more than usual. Tu Ediciones La Rana, que es la editorial que publicó el libro. Quiero agradecer a Leticia Luna, que hizo el prólogo, y a José Luis Ramírez, un querido amigo también que me ayudó al final con la corrección de estilo un poco, porque siempre quedan detalles. Y so, thank you so much to everybody. And I have some pictures. All the pictures are from Salem, from Oregon. Two of them. That one is this one is one of my friends in Guanajuato. He's a professional photographer. His name is Charles. I don't remember his name right now. Charles. I don't remember. The ice storm. Yeah. Oh. And the picture in the poema El Pueblo is the mountain in the valley where I come from. Is this one. So are the only pictures that are not from Oregon. And well, I hope don't forget nobody else. And thank you to you guys again for your effort and for your support. And I am very grateful with this opportunity to share my poems in both language. Of course, my most thanks is to mi querido translator. No, okay. Your poetry, I'm just happy to be, Thank you. Thank you. Putting it
in a different way. Gracias, Vere. Y aprovechar para invitarlos a quienes estén en vivo y quienes vean el video de aquí al jueves. Next Friday, 21. At the garden house. We will be together with another three poets in Spanish language, Efraín Díaz Horna, Juan Cervantes, and Germán Rizo. They are our friends, and we will be in Gordon House reading our poems also. So this is the Frank Lloyd Wright House at the Oregon Garden. So it's all worth coming. You should come early and walk around. Yes. I'll look for you. Yeah. Wonderful. Really, though. Thank you so much, everybody. We've got another Windfall reading next month, November 15th, Tuesday at 6 p.m. This has just been so, if you can't get enough, you can always watch this again, of course, and listen to the beauty of the poetry and the translation. So thank you, everybody, for coming tonight and for making this such a special event. Thank you, Wendy. Thank you, Diane. Thank you, Amanda. And Thank you. See you again. Good night, everyone. All right. Gracias.